te tahua natirara. Momo Challenge te iʻoa o teie nei haʻuti maʻamaʻa, tē vai nei hoʻi ā te tahi haʻuti ataata roa, ʻoia e tūraʻi roa i taua tamariʻi ra, e rave i te tahi mau ʻohipa e tae roa i te ʻōnohiraʻa iāna. I roto i te ao nei, e piti tamariʻi tei ʻōnohi ia rāua. E nō te faʻanahoraʻa i te tumu parau, hoa here mā, e fāriʻi roa mai tātou i tā tātou manihini mai tāʻu i faʻaara atu na i rāua ra, ia Branda Brothers Teʻore, e mono raʻatira ʻoia i te ʻāua mūtoʻi farāni nō Papeʻete. Brenda, Branda, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie pō. E, ʻia ora na. Māuruuru nō te tītauraʻa mai nō teie nei parau fifi roa. Parau faufaʻa roa, parau fifi roa, ʻa pae matahiti i teie nei, tē tere nei ʻoutou nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa, nō te faʻaararaʻa, nō te ārairaʻa i tā tātou feiā ʻāpī i te parau o te mau ʻohipa maʻamaʻa atoʻa i ʻitehia nei, parau tāua, Branda, i niʻa i te tahua natirara, e aha tā ʻoutou mau ʻohipa i teie mahana, nō te pārururaʻa i te huiraʻatira i teie mau tamariʻi, i mua i teie mau fifi? Māuruuru nō tā ʻoe aniraʻa, nā mua roa, e tau matahiti mātou te haʻamataraʻa te haere nā roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, e? Teie nei e pae matahiti tō mātou haʻamataraʻa i niʻa i teie nei fifi e tupu nei i niʻa i te ʻohipa i roto i te roro uira. Teie nei, teie haʻuti ʻāpī tā tātou i te ʻōmomo, e? Manaʻo au, ʻua tupu déjà teie mau haʻuti i niʻa i te roro uira, e nei rā, te iʻoa nō te taui. Tē vai atoʻa ra terā huru haʻuti, nehenehe ʻōna haʻaneneva roa te mea, te roro, feruriraʻa tā tātou parau tamariʻi. Tē vai ra terā haʻuti parauhia ʻōna nā roto te reo tīpē binge drinking. I roto i te ʻava. Te inuraʻa ʻoe, haʻapaʻo taʻe roro ʻoe, ʻoe paʻi ia te fā nō teie nei haʻuti haʻiriiri roa atoʻa, te tamariʻi, te taureʻareʻa, e inu roa ʻōna te taʻata inu roa, maoro roa. Te haʻuti Momo Challenge e parauhia, nō te fenua Tāpōnē, te haʻuti tei ʻite mātāmuaraʻahia, e ʻua haere roa mai Marite, e tae roa mai i te ao tāʻatoʻa i Pōrīnetia atoʻa nei rā, e aha te mau parau e parauhia nei ʻoutou i pihaʻi iho ānei i te mau metua, i pihaʻi iho ānei i te mau tamariʻi? Nā mua ra, i roto tā tātou parau fare haʻapiʻiraʻa, i mua tā tātou parau tamariʻi. Teie nei, te tahi noa parau nō te pae nō te ārairaʻa tā mātou e rave nei, ā. Faʻaara e tā tātou parau tamariʻi, haʻapaʻo mai teie nei mau mōihaʻa, e? Teie nei, tē vai ra te parauhia roro uira, tē vai atoʻa ra hoʻi tā tātou vini, mea ʻōhie roa tōna parau, ʻōhie roa atu. Teie nei, ʻua tae mai iō tātou, ʻua ʻati roa te ao tāʻatoʻa, te mea roro uira, e parare ʻōna, e te maoro ʻōna parare, faʻaʻati te ao, ā. Teie nei, faʻaara mātou ia rātou, tā tātou parau tamariʻi, haʻapaʻo maitaʻi, haʻapaʻo maitaʻi, teie nei, i te fare, faʻaara atoʻa ia māmā e pāpā mā, e haere mai rātou e hiʻo, faʻataʻa te tahi hora, ʻia paʻi te tamariʻi e vaiiho noa hia e, terā hoʻiraʻa mai nā te fare haʻapiʻiraʻa, te reira hoʻi ia, moʻe atu i roto i tōna piha, parce que i reira e tupu ai te mau fifi. Tei roto i te piha, e te taʻata, e te pāpā, e te māmā, e te tū. Teie nei, faʻaara parau tamariʻi, faʻaara tō ʻoutou mau metua, e aha te ʻohipa tā ʻoutou rave ra i niʻa i te roro uira. ʻIa nehenehe paʻi ʻo pāpā e ʻo māmā mā, haere atoʻa mai hiʻo, e aha te ʻohipa e tupu nei. ʻA tahi. Branda, haʻapāpū mai na ʻoe. ʻUa fifi ʻē na hōʻē tamariʻi iō tāua nei? E te tāʻu parau atu ia ʻoe, ʻaita e fifi ā. ʻUa fifi, ʻua fifi. Teie nei, tā mātou pū nō te pae nō te ārairaʻa. Teie nei e fifi na, tei tō mātou ia parau, te tahi parau mūtoʻi farāni, faʻaʻā nei, paʻi, te vāhi paʻi e fifi ē. Nā rātou paʻi e ʻimi te tahi rāveʻa nō te ʻimiraʻa paʻi mea nāhea te tamariʻi i te fifiraʻa. Te reira noa paʻi tā mātou pae, nō te pae nō te ārairaʻa, faʻaararaʻa atoʻa tā tātou parau metua. Ara mai te mau ʻohipa e tupu nei iō tātou. Tōna auraʻa ra, mea au aʻe ia, ʻeiaha e haerehia atu i niʻa i teie tahua natirara ānei, e haere faʻahou e hiʻo i teie mau ʻohipa, Facebook ānei, WhatsApp ānei, e rau noa atu ā. ʻIte tātou nehenehe e ʻōpani, e parau atu ia ʻoe te pō, ʻite tātou nehenehe e ʻōpani tā tātou parau tamariʻi, ʻaita, teie nei, nā tātou parau metua, tātou taʻata paʻari, tātou parau metua, nā tātou e ʻimi te rāveʻa, ʻia māramarama atoʻa tātou, nā tātou e ʻimi te rāveʻa nō te tautururaʻa, nō te ʻōpaniraʻa tā tātou parau tamariʻi, ʻia paʻi, teie nei, tē vai ra te tahi rāveʻa, parauhia ʻōna nā tō te roti paʻi contrôle parental. Nehenehe, teie nei nā te mau metua, e haere rātou i niʻa i te roro uira, nehenehe paʻi rātou e pōnaoro. Mai te reira, pōnā, ʻeiaha tā tātou parau tamariʻi nehenehe haere i niʻa i terā mau hōhoʻa haʻereʻere, e vai ra i niʻa i te roro uira. Māuruuru maitaʻi. Nō te parau nō te roro uira, ʻaita tātou nehenehe e ʻōpani. E ʻōpani roa. Nā tātou rā tātou e fāravaʻi, fāravaʻi, haʻamāramarama ia tātou. Māuruuru maitaʻi, Rhonda, nō te ʻohipa faufaʻa roa. Tiʻaturi tāua ʻapo mai te pūtari o te mau metua tamariʻi iho ā rā i teie nei parau faufaʻa roa tā ʻoe. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Rhonda.